Halo teman-teman, bertemu lagi nih sama aku di channel Ahmad Fildatullah. Halo teman-teman, assalamualaikum. Wah, di video kali ini aku mau buat konten lagi. Mantap juga, mau singa ya. Ini bertemu lagi sama aku Filda di channel Ahmad Fildatullah ya. Sekarang hari Jumat ya. Hari Jumat masih libur guys ya. Kemarin Kamis libur ya, sekarang libur lagi. Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Libur guys. Mantap jiwa, mempesona. Oke, BTW ini aku habis sembuh dari pilek sama batuk guys ya. Ini aku sudah sembuh ya. Awalnya aku batuk-batuk pilek guys apa ya. Itu kemarin aku sekolahnya cuma hari Senin bisa. Hari Senin aku sekolah, Selasa nggak sekolah, Rabu nggak sekolah. Sekarangnya lagi batuk pilek ini. Alhamdulillah ini sudah sembuh guys. Obatnya sudah habis. Alhamdulillah sekarang tinggal ini pileknya masih ada nih. Kikik ya, cuma kikik ini pileknya ada kikik. Tapi batuknya sudah hilang. Alhamdulillah ya. Oke, YouTuber pun bisa sakit ya ngomongnya, faktor cuaca ya, cuacanya panas, kadang ini, kadang itu, kadang ini. Oke lah, ini aku bisa buat konten lagi ya. Oke, ini hari Jumat yang ngomong. Oke sekian, terima kasih, bye bye, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ya geng guys, Oke yang guys teman-teman, gue banyak yang guys kok. Banyak yang guys ya teman-teman. Oke dadah. Oke ini agak basir ya. Jadi gue agak sebenarnya agak air ngaput ya. Airnya lagi udah gue. Sebenarnya tuh oke lah, mantap lah. Dadah. Mantap. Terima kasih sudah nonton.